Эфирге тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Үтүө кэһинэн күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит нэдиэлэ күнэ сэрэддэ. Тэтим Саха радиотыгар тыыннаах дорҕоон биэрии саҕаланна. Онтон бу биэриини күөх экранынан көрөөччүлэр эһиэхэ үтүөкэн өрөбүл киэһэнэн эҕэрдэ буолуохтун. Студияҕа буоларын курдук Иван Тарасов, Марина Пермякова, звукорежиссер Михаил Эверстов үлэлиибит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүгүн биһиэхэ тыыннаах дорҕоон биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ ырыатын-тойугун иһитиннэрэ айар ырыаһыт Лэгэнтэй. Дьэ онно күнү бүгүн киниэхэ доҕуһуллуохтара музыкант доҕотторо. Ол курдук бастаан туран клавишный инструмеҥҥа биһи музыкаммыт Егор Ефимов, бас гитараҕа музыкант, дапсы бөлөх музыкана Николай Осипов. Дьэ онтон гитараҕа онньуга бүгүн Дьарааһын Герасим Павлов Дорҕоон дойдууччата. Дьэ онно охсор тэбэр инструмеҥҥа эстрада художественнай театрын артыыһа Байтакан Батакап. Дьэ чэ курдук бүгүн бары дьэ муһуннубут. Онно дьэ Лэгэнтэй ырыатын тойугун истиэхпит. Эсэ төгүл үтүө гиэнин. Үтүө гиэн. Тохонун хайдаҕый Наһаа үчүгэй, олох олорор наһаа үчүгэй, үөрүүлээх, көтүүлээх түгэннэрэ элбэҕи наһаа үчүгэй, үлэ үөһүгэр сылдьар наһаа үчүгэй. Киһи бэйэтэ күннэтэ уһуктан бу дьонум-сэргэм туһа диэн хамнанар, дьону көрсөр, үөрэр-көтөр. Бу диэн наһаа үчүгэй буолла. Оннук. Онон барыта наһаа үчүгэй. Директитаны сирдээ олох кентен үчүгэй суох борто дойдуга эпкетер. Бэртээхэй биһиэхэ сүргэттэн диэххэ биэриибит саҕаланна. Оннуттан тута ырыаҕа киириэххэ буллаа дии. Биһиги буллар бүгүн төрөөбүт дойду туһунан, киһиэхэ сыһыан туһунан ырыалары таҥаһа таатыбыт. Онтон бүгүн бу бастакыннан Уйбаан Уххан диэн биһиги үрдээчү хомоҕой хоһоонньуттаахпыт. Кырдьык кини хоһоонноругар мин үс түөрт ырыалаахпын. Онтон биирдэһэ арый иһиллибитэ махтана санаатым диэн ырыа. Ону бүгүн дьэ ол ырыаннан бүгүн бу киэһэбитин саҕалыаххайыҥ диим. Өссө биирдэ мин тотоҥ, билигин өссө биирдэ дьоммор сэргэбэр этиэх этим бу республикабытыгар тарбахха баттанар бэйэлэрин эйгэлэригэр, бэйэлэрин инструменнарыгар даан тумус туттар дьоммут кэлэн олордулар. Онон уолаттарга мин махтанабын. Бүгүн бу үлэттэн, һырыыттан, дьиэттэн-уоттан түгэн буланнар манна кэлэн өйөөн олороллоругар. Дьэ уонна ити курдук дьон киһи сыһыаныгар сөптөөх хоһоон диибин махтана санаатым Уйбаан Уххан. Тыына дорхооҥҥо Лэгэнтэй ыалдьыттыыр бүгүн. Махтана санаатым эн истиҥ сыһыаҥҥар сүрэхпэр сөҥмүт санаабын үллэстибиккэр үллэстибиккэр Куранахсыйбыт куппар эрэли эппиккэр ыарахан кэммэр өйөбүл буола кэлбиккэ буола кэлбиккэ Махтана санаатым барбытын кэнниттэн кэмсинэ санаатым бэйэҕэр эппэтэхпиттэн бэйэҕэр Махтана санаатым, ис санааҥ иһирэҕэ, оҥоһуута суох, олус сэмэй оҥоһуулааҕар. Оҥоһуулааҕар. Киһилии ыраас, килбик бэйэлээҕэр сүрэҕим ылынар, сүбэлээх буолбуккуттан. Буолбуккуттан. Махтана санаатым, барбытын кэнниттэн көмсүйэ санаатым, бэйэҕэр. Махтана санаатым ийэ кутуҥ иитиитигэр айар куттаах киһиэхэ сыһыаҥҥыт итиитигэр иитиитигэр Санаа буолардааҕыныы сайар сайаҕаскыттан эйэ кэлэринии эрэмньилээх эйэҕэскиттэн эйэҕэскиттэн Махтана санаатым барбытын кэнниттэн кэмсинэ санаатым бэйэҕэр эппэтэхпиттэн бэйэҕэр эппэтэхпиттэн бэйэҕэр эппэтэхпиттэн Айкадаанын. Айар Лэгэнтэй бүгүн биһиэхэ ыалдьытыр тынна дорҕоҥҥо дьэ онно Уйбаан Уххан тылларыгар махтана санаатым диэн ырыабын айбыт ырыатын дьэ ыллаан иһитиннэрдэ уонна бүгүҥҥү биэрэбит саҕаланна. Бэттээхэй ырыа. Лэгэнтэйдиин көрсүбэтэх ыраатта уонна биһиэхэ бу аха хаһан кэлэһэ Оттон хомуур эрэ биирилэргэ кэлэһдьибитэ. Манна то биһи киэсинэн гыра хатааппыт ыраатта, маннык тутан олорон мүт бэйэтин кытта сэлэһээн, кэпсэтэн ырыатын тойугун истиэхпит баарыппыт. 10 сыл буолбут диэх. Барааппыт эбит. Ютубка ааспыкка бэйэбин үтэ бу махтана санаатым ырыаны эмиэ ааспыт ханнык эрэ биэриигэ уһулбут этибит, онтуйбут сылдьар эбит. Ютубка ону буланнар истэллэр эбит. Бу хаһан кэлэҕитий тэтимҥэ өссө хаҥырыалары сүрэхтии иҥин диэн ыйыталлар, ыйытааччылар бааллар, ону бүгүн хата бу дьэ түгэн Оннук. Барыта хара хэпкэ хэп түбэстэ. Дьэ оннуттан бу бүгүҥҥү эпиибитин саҕалаан эрэбит. Бүгүн буллар мин наһаа үчүгэй сонуннаахпын. Дьоммор, сэргэбэр биһигиттэн айар үлэһиттэр бу ырыаны оҥорон, кэнсиэрдэри, түһүлгэлэри тэрийэн Сылдьабыт уонна дьэ кэмиттэн кэмигэр кэрчик кэмҥэ дьэ сылга икки сылга биирдэ эҥин оҥоробут түһүлгэлэри ол оннук кэм тиийэн кэллэ диибин бүгүн дьоммор туох диэхпиний үөрүүлээх онуннаахпын бу ый олунньу ый 24 күнүгэр мин бу аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр анааммын түһүлгэ тэрийэн эрэбин бу Саха сирин государственнай филармониятын кытары тэҥҥэ холбоһук улахан айар киэһэбин тэрийэн эрэбин. Уонна ол үөрүүтүн бүгүн манна эһиэхэ күндү истээччилэрбэр, көрөөччүлэргэ этиэхпин уонна үллэстиэхпин, сонун курдук кэпсиэхпин баҕарабын диэн. Филармонияны кытта. Оо дии. Наһаа үчүгэй. Бат мин бу туохха ыллаабыт устатыгар филармонияны кытары үлэлээбэтэх киһи буллаам дии, ырыаһыт буллаам. Иннигинэн буллар миэхэ бу барта саҥалыы хайдара иккиһин төрөөбүт курдук да бу орто дойдуга бу ырыа эйгэтигэр бартын биллим көрдүм диэн сылдьан эмискэ бу маннык таһымҥа тиийэн кэллэхэ ки тугу да билбэт көрбөт буолаалар эбит дии санаатым уонна өйдөөн эмоционально ынырык туохха өрө көтөҕүллэн сылдьабын диэхпин баҕарабын. Биһиги омукка бу саха омугар маннык оркестрдаах эбиппит диэн дьэ бу ыллыы дьамын билбэккэ миэхэ хайдар кыбыстыылаах буолла диэн уонна дьэ бу күннэргэ бу музыканнарга да билсэн салайааччыларга да билсэн бу филармония салайааччыта Туяра Игоревна Пестрякова кытары бу маннык түһүлгэлээхпит маннык ырыалаахпыт ырыалары оҥоруохпун баҕарабын филармонияны кытта үлэлиэхпин баҕарабын диэккэ дьэ кини быһаччы өйөөһүнүнэн де бу киэһэни тэрийэн эрэбит инньэ гынан мин туспа махталбын эмиэ бу филармония туох баар салалтатыгар үлэһиттэргэ музыканнарга барыларыгар барҕа махталбын тиэрдиэҕитим. Дьара улахан үлэни үлэлии сылдьар эбиккин кытыытаҕына бу Галина Кривошапка атынан Саха Республикатын филармонията диэн бу профессиональнай анал үөрэхтээх музыканнар классическай музыка ону дьэ Лэгэнтэй ырыатын бу классическай это гыл оркестр толороро олох ураты көстүү буолар эбит. Бу олунньу хүбэт үс күнүгэр. Иннигана хайаан даҕаны бытыннах доҕуһуолуу музыканы, классиканы сөбүлүүр буоллаххына күндүс тээчи онно бастан туран меломан буоллаххына хайаан даҕаны бу түгэни көтөтүмүөххэ наада. Киһи бу ырыа эйгэтигэр кэлэн баран киһи ыллыыр буллахына, ырыаһыт айар куттаах буллахына бу филармонияны кытта үлэлэһэр хайаан да наада эбит диэн санаатым. Мин түмүк түмүккэ оҥостон сылдьабын. Уонна ол оннук түгэн де бу сүүрбэт үрдүгэр буолаары турарыттан олох иитиллэн хараҕым уоттанан, кынаттанан сылдьабын хэптэ. Ол иһин буллар хайдара үлэ даҕаны холкутук та хайдара тахсар курдук уонна ырыаларын ис хоһоонунтун барыта бу аҕа дойдуну көмүскээччи күнүгэр анаммыт кэнсиэр. Иннэ гынан буллар бу билиҥҥи биһиги дойдубут балаһыанньатынан биһиги омукпут, бу биһиги республикабыт аатыттан сылдьар биһиги уолаттарбытыгар анаан уонна бу Ханна да бу байыаннай кыттыһыыга бу байыаннай операцияҕа да буллун да урукку сэрии бэтэрээннэригэр да буллун бу киэһэ ыҥырыллан кэлиэхтэрэ кинилэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ онно дьэ кинилэргэ аат ааттаан тураммын бу маннык илии тутуһан тураммын да сүркэ көтөҕөммүн нууччалыы сахалыы аҥардаан дьэ бу айар киэһэбин тэрийиэҕим бу манна барытыгар бу дьэ филармония доҕуһуол буолан. Буола сирэ. Буола сирэ. Буолар сирэ буллар опера уонна балет театра киэһэ биэстэн уонна аҕыстан дьэ бу манна бар мустаммыт бу олунньу ый 24 күнүгэр ыллыахпыт тойохпут сүркөтөҕөхпүт. Оннук эбитти. Олох улахан үлэ булла дим. Билигин бу партитуратын суруйуу Партитуратын суруйааһынын бу биһиги биир эми ааттаах киһи эми музыка эйгэтигэр бу Аял Малышев баар. Кини бу Егор Ефимов оруомна хата кинини маннык холбооттоон биэрбитэ булсуһуннаран уонна дьэ кинини кыттара кини бу партитуралары хуруйан да билин Бу ырыалар эрдэ эстраднай аҥардаах хабааннаах ырыалар буоллаҕа дьэ эрдэ буллар бу биһиги филармониябыт архыыбыгар хуохтар картотекатыгар хуохтар ону буллар да билигин киллэрэммит бу барыта нотаҕа хоруллан хаалла үтэми бэйэтэ туспа кылаат диэбит курдук Оннук. Уонна бу холобур биһи эрдэ истибит ырыаларбыт олох ураты тыыннанар буоллахтара дии оркестрынан. Оттон мин Олох атын буолан таххар миигин хайдах ыллыырбын билэҕит. Дьонум сэргэм миигин билэллэр. Ону буллар бу киһи атын киһи тахсыахтаах эптэ. Мин бэйэм даҕаны бэйэбин орох моменнарга билбэккэ хаалабын. Онон буллар олох атын ураты киһи булаары турар дьиммин мин астынан бэйэм кынаттанан дьабын. Сеп, тере, эссе икки сырыбытыр кириэхэйин. Иккис ырыа да ити эппитим курдук аҕа дойду көмүскээччи күнүгэр да дойдуну көмүскээччи күнүгэр бу анаммыт киэһэбиттэн биир ырыаны ыллыахха диибин. Нууччалыы ону баһаалыста истиэхэй. Билигин бу бэлэмнэнэ сылдьабыт онон алҕаска сыыһа-халта тахсар буоллаҕына дьэ дьонум бырастыы гынаҕыт. Аҕалыаҕын. Дымилась роща под горою, И вместе с ним горел закат. Нас оставалось только трое. Из 18 ребят, как много их, друзей хороших, Лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. Светилась, падая, ракета, Как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, Тот не забудет никогда, Тот не забудет, не забудет Атаки яростные те. У незнакомого поселка На безымянной высоте У незнакомого поселка На безымянной высоте. Над нами мессеры кружили. И было видно, словно днем, но только крепче мы дружили. Под перекрестным арт-огнем И как бы трудно не бывало, Ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка На безымянной высоте У незнакомого поселка На безымянной высоте. Мне часто снятся те ребята, Друзья мои военных дней, Землянка наша в три наката, Сосна, сгоревшая над ней, Как будто вместе, вместе с ними Стою на огненной черте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. У незнакомого поселка На безымянной высоте. Дьэ күндүстээччилэр ааспыт үйэ алтын сыллары суруллубут улуу ырыаны иһиттибит Михаил Мотусовскай тылларыгар Вениамин Баснер музыкатыгар на безымянной высоте лэгэнтэй бары билэбит, бары истэбит. Онуттан бу аҕа дойдуну көмүскээччи күнүөр олох сөптөөх ырыа ылланар буолбут. Онуттан оркестр доҕуһунан өссө атыннык бу ырыа иһиллэрэ буолуо дии. Оннук дьара окутук бүгүн биэхэ Аликантегге онньуу олорор музыканнар окутук Егор Ефимов, Николай Оһукап, Герасим Павлов уонна Байтакам Батакап. Билигин биһиги бэр кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн биэрибит салҕаныыга биһини кытта бирге болуҥ. Эфирге тыыннаах дорҕоон. Тыыннаах дорҕоон. Дьэрэ доҕоттор эһиги тыыннаах дорҕоон биэриини истэ көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар айар ырыаһыт Лэгэнтэй ыалдьыттыыр. Кини бүгүн биһиэхэ бу Буолаары турар айар киэһэтин туһунан уонна уопсайынан ырыа-тойук туһунан бэйэтин санааларын үллэстэр. Уонна оттон бүгүн биһиги студиябытыгар хас да музыканнаахпыт, бэртээхэй киэһэ буола турар, онон оттон араадьаҕытын улаатыннарыҥ диэн эһигини ыҥырыахпыт. Күндү истээччилэр, өссө икки ырыаны биһиги ирдиэхпит, ыалдьыппытыттан. Дьэ, кутугуттан Толорорго бэлэммин диэн. Лэгэнтэй үрдэ элбэх ырыа ааптара буолар. Хор-хорохтор буоллаҕына, дьэ бу Лэгэнтэй хуруйбутун билэн баран соһуйаллар. Атын дьон толорбутун Онноор бу ырыа тойук эйгэтиэ сылдьар дьоннор кытта оннуктар эмиэ бааллар эбит. Это бүгүн туох диэххэ кэлин не ырыалары итинник хаҕалаан эрэр артыыстарга, эдэр ырыаһыттарга бэртэлээн үлэлэһэтибин ырыа айаллара аҕыйаан да барда хатылана сылдьар хайа талбыт киһи өйдөөн биһиэхэ наада хайа талбыт киһи хомоҕой да хоһоонньут үчүгэй ырыа ай ырыа айааччы иһин биир матыыба бэйэтэ буочардаах булар оннук ол үйэтин тухары онтуттан ханна да куоппат да барбаттан ол иһин булла били бэйэҥ хатыланыаххын баҕарбат буоллаххына били киһи тохтуохтаах диэн да ыган түүрэн туроҥҥун хуруйбутуҥ онтуҥ мээнэ уопсай халыып кэрэ киирэн Ото хатыламматы ити өбүгэлэрбит этэллэрин курдук уостан түспэт ырыаны хуруйуоххун баҕарар буллаххына эбэтэр эн бастакы хуруйбут ырыаларгыттан ол оннук ырыа хаалар эбэтэр эн да ити билеппиккаллы айаның арай айар айаның ортотугар ханан эрэ баран иһэҥҥин өйдүү түһэҥ наһаа даҕаны барыта хатыланар матыыптардаах буоллум тугу эрэ атын оҥоруохха наада диэн толкуй кэллэҕинэ онно итинник уостан түспэт ырыа оһоруллар. Ол иһин буллар мин билиин наһаа бэйэбин найлана сатаабаппын. Уонна буллар оннук ырыалар таҕыстахтан оҕоло атын киһиэхэ биэрэ сатыгын. Ол киһиҥ эйигиннээҕэр атыннык таһаарар. Атын атын тыыннаах киһи булла. Ол иһин онтуган онтойгуна хүйен таһаарагын. Уонна бу ырыан холу ханнык эрэ бэйтин миэстэтин бу орто дойдуга дьон кулгааҕыгар ол булан кэбиһиэҕин сөп холура. Ол иһин буллар мин инник бэйэбэр хуруйбут ырыаларбыттан үксүн холубура олорбот буоллаҕына кимиэхэ эмэ диэн бу эстрадаҕа үллэспитим ыраатта. Ааттаах уоллаах да ырыаһыттары кытары эппитим курдук саҕалаан эрэр ырыаһыттары кытары бу кэлиҥҥи кэмҥэ ким Кэнники бу Юрислав Гольдеровка Ариаҥҥа Ариаҥҥа уонна бу игирэ кыргыттар Неустроевалар мин биир дойдулаахтарым балтыларбыт бааллар кинилэр эмиэ ырыабын ыллыыллар. Уонна улахан ырыаһыттартан Олимпия, Далаана, Далаана, Игорь Гора, Баһылай Еремеев, Ый Кыыһа, Күннэй, Бүөккэ Бөтүрүптээх, Ника, Ника барыларыгар биирдиилээн килиилээн ырыа баар. Ыллар. Арай киһи холобур маннык Олимпия лаабытын Лэгэнтэй хайдах толоруо этэй диэм курдук билэ эйигин кэтэһиэм диэн ырыатын. Аха, олох анаан минээн Олимпия хуруллубут ырыа буоллах. Оннук. Хорохто соһуйаллар холура бу чүөчэ майгынын диэн туспа булла. Эр киһи уйулҕата онно чүөчэ бу ырыа эйгэтигэр атын аттар. Ол иһин оннук моменнарга олорсо хайдах ырыаҕын тахсан хаалар. Биһиэхэ Лэгэнтэй араадьыйа ырыатын хуруйан турардаах. 2010 сыллаахха этэ ол биһи кабинеппытыгар киирэн кэлбитэ уонна омук уола омук уола хоһооно бар ырыа айаҕын да диэппитигэр хонно тута гитаратын ылан баран ыллаан киирэн барбыта дии. Ырыгыт бу бар диэтэ уонна. Саха араадьыйатын саҥата диэн онно оттон олох биһи араадьыйа гимнин курдук иһиллэр элбэхтэ холбонор. Сэп дьэ үһүс айымньыбытыгар киириэхэйин. Үһүс айымньыбыт буллар ти эппитим курдук төрөөбүт дойдуга аналлаах ырыа. Бу Владислав Колесов диэн мин эмиэ убайдаатар убайым эбээм Бытантай улууһун биир ырыаһыта, хомоҕой хоһоонньута баар. Кини дьэ бу матыыптаан бу ырыаны ыллыыбын дуу диэн көрдөспүккэ этэ. Ыллаа диэн булбута, инньэ гынан буллар бу ыһыллар усталарыгар үүрбэччэ ыһыл булла быһыылаах. Ырааппыт эбит диэн хата бу соһуйуохха сөп курдук. Ону эһээм өтөҕө диэн ырыаны баһаалыста дьэ бу түгэҥҥэ дьоммор-сэргэбэр ыллаан ааһыым. Түптэ унаар буруо сытар Чуумпурбут долгураҥ киэһэҕэ Наҕыллык имэрийэн ылла Ааспыты санатта бу киэһэ Мин кэллим төрөөбүт дойдубар көрүстүн көмүстүү киэргэнэ Киирдим мин сыһыылаах кырдалбар кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Үрдэ одуулаан турду Тирэнэбэ үс салаа мойун Хаһан эрэ атах сыгынньах Эһэбин Өтөҕө Кэриэстэн турбут эһэм өтөҕө Тына дорҕооҥҥо Лэгэнтэй бүгүн биэхэ ыдьыттыр. Дьэргэсим биир ыйытыкпын баарым нуукудукэн айар үлэҕин саҕалыыргар бастан туран бу айар киэһэлэргэр тыыннаах доҕуһуолу кытта олох ыпсары сыһыаннааххын. Ол курдук өттө биһи билэбит ый суола, төлөн бөлөх, онто өссө бу Москва музыканнарын кытта оонньообутун, альбомнарын була бу тыыннаах бөлөхтөрү кытта уһуруллубуттара. Ону улаана элбэх музыканнар этэллэр. Дьэ бу Киэсэ аранжировкатыгар ханнык баарар инструмент бу ырыатыгар хайтах тыһыахтаан, хайтах онньуохтаан бырыта этэ билэр, онно оннук этэн биэрэр аранжировка диэн этэллэр этэ. Ити наһаа үчүгдүк билигин мин итини быһааран биэрэрим. Хайтаҕай, онно че уола тустаран карты кэпсээр аа. Бу ый суола төлөөн. Дьигинэ ити мин ити филармонияны кытары үлэлээн эрэбин диэҥҥэ тохтоон ааһыым. Дьэ, тугу барытын билэн-көрөн сылдьар киһи курдук туттан-хаптан сылдьаҕын батта. Дьэ, ону бу манна итинник булуохтаах, барабааҥҥа маннык булуохтаах, инник гитараҕа маннык да барыта хатанар курдук, э, үчүгэй баайа курдук. Кулгааххар туох эрэ истэ туох тыас кэлэрин ону маннык дорҕооннор, маннык ноталар булуохтаахтар диэн төбөҕөр баар музыкаҥ, ырыаҥ баар матыыба ону буллар Боруоба холобура бу профессиональный музыкаҥҥа этэрэ ону төбөҕөр бааргын хөп. Бу киһиҥ эйиэхэ быдан нотаннан бартын билиэҕэ. Оттон буллар төбөҕөр бааргынан онну кыын бу киһиэхэ нотаннан хатаан быһарбаккын. Дэ ол иһин этиһэр этиһии, быһаарсы быһаарсы мөккүөр дэ арыллаан барда итинтэн хаалынар. Тугу да билбэккиттэн. Дьигинэ искэр төбөҕөр баар музыканы киһи маннык нотаны маннык маннык диэн этэн биэрдэҕэ Бу дьоннор тутанна хабан оонньуур дьоннор был. Ону буллар итинник буквенная гармония диэн булар да. Ол онно билбэт буолаҥҥын билигин дьэ бу оркестрга кытары үлэлээһиҥи де онтугайын тахсан кэлэр эбит кэлин тиэр. Ол иһин ырыаһыт айар үлэһит буллахына буквенная гармонияны билиэхтээх ханнык тональностан диэни хаатар этэ үөрэниэхтээх эбиккин диэн мин түмүккэ кэллим эптэ. Уруккута буллар дьэ кулгаахпын истэбин мин абсолютно сулуктаахпын онон дэ барыта үчүгэй диэн холобура да. Балар унньуктаахтар оннук буолбатах эбит. Лин бұл эти моментҥа Уйбан наһаа үчүгэй вопрос биэрдик. Мин ити вопроска өссө даҕаны практика быһыытынан кыһан эппиэттиир кыаҕым Хуох эбит диибин хэп ол иһин буллар туох бу ырыа ыллааччыларга айааччыларга өттүн таһымҥа тахсыахха баҕарар буоллахха бу бу күннэ гармонияны билиэххэ наада эбит диибин. Үөрэниэххэ наада эбит. Оччоон нотная грамота син диэбит кудукта үөрэниэххэ наада. Мен буллар икки тыынча бастаан Айтал бөлөҕү кытары. Бастаан. Ыллаан көрдүбүт. Айталина Адамова оччолорго мин хаҥардыы 2-3 курс студеннабын, онно да кэллим да ыҥыран ыллылар, мин икки ырыаны ыллыахпын баҕарабын диэн луҥха ырыалара этэ. Ол ырыа икки ырыаны дьэ «Эдэр саас илдьитин истэммин» диэн ырыаны дуэттаабыппыт. Онно дьэ бастаан бу тыыннаах доҕуһуолга үчүгэй баай эбит дии. Ханан дааны били минусовка фонограмма курдук рамка суох көҥүл тыынан тураҕын чиккэччиктэн үчүгэй баҕайы эбит диэн кэлэн барда. Онтон да хайдара ытаан ыллым. 2009-ка 200 сыл ааста. Ааһан баран дэ хамсатан көрүөххэ наада эбит диэн дэ айар киэһэбин тэрийээрибин бу фонограмманан бака тыыннаах доҕоҕунан диэн дэ онно ый суолун кытары бөлөҕү кытары үлэлэстибит. Һыалай киэһэни барытын турда чиккэччитэбинэн туран тыыннаах доҕоҕунан хаайаммыт дэ ынырык түөрт улахан түһүлгэни тэрийэн тураммыт үрдээх үрдүк ыыппыппыт. Ол кэннэ дэ төлөн бөлөҕө кытары үлэлээбит. Ол быыһыгар ардыгар ханан эрэ дапсыларга оннук бөлөхтөрү кытары барыларын кытары иһин алтыһан онтон эмиэ тохтообут курдук киһи итинник булар. Наар куруутун на взводе хатаан киһи дьыбат О, хымыйа ити. Ити бар оннук баар буллаҕына даҕаны туох диэхпин. Технардар искусственно була. Ону мин да хатыыбын диэн. Оттон дьиҥнээхтии иэйиин кэлэн үлэлэһэр кэмэҥин холобура кэмнээх булар. Ол иһин оннук кэмин таба туһанан тохтуу-тохтуу тэһэ түһэн холу дорҕоон дойдуга да тиийэҥҥин дьарааһыннаахха тиийэн эмиэ тыыҥҥын таһаара түһэҕин ырыа ыллаан хайаан да ырыа таҥаан оҥорон. Ол курдук үлэлээн үлэлээн бу былырыын булар эбит. Икки сыллааҕыта булар. 21 сылга күһүөрү хаар түспүтүн кэннэ бу Москваттан эмиэ музыканнарын ыҥыран ылан эмиэ манна кэнсиэр оҥорбутум. Ол түһүлгэҕэ эмиэ 100% тыыннаах доҕуһуол этэ. Онно эмиэ дьэ таһымнаах музыканнар кэлэн барбыттара. Ким Кобзон, Иосиф Кобзон звукооператор эҥин туох олорбута. Иосиф Кобзоҥҥа олоро сылдьыбыт звукооператор. Звукооператор. Пультка олорор дьоннорун Звукорежиссер. Звукорежиссер диэн булар. Ол кини кэлэн манна таҥмыта оҥорбута, ону бартын туруорбута. Пультка кини олорбута уонна музыканнар эмиэ бэйэлэрэ ааттаах дьоннор кэлэн барбыттара. Ол инньэ гынан миэхэ онтум эмиэ опыт булла. Онон ол онно дьэ билэн-көрөн сылдьабын барытын аахтар билэбин дии сырыттахпына арай филармония тиийэн кэллэ диэри. Инньэ гынан буллар хаҥаттыы төрөөн дьэ хаҥаттыы хаҕалаан эрэр эбиппит диэммит. Ханнынан ханан дьабын билигин. Уонна хайдара уматык кэллэ. Уруккута Киһи долгуйбат иһин булааллар. Бу-батта айар түһүлгэҥ иннигэр ыллыахтаах ыллыахта үлэҥ курдук отто бу манна бүтүн төрдөнчө киһи онньуу олордоҕуна эн сыыһар да быраабыҥ суох уонна долгуйуу кэлэр эбит. Ол долгуйууттан дьэ хаһааҥҥы эрэ умнуллаалбыт били хайда эрэ чэрдийэ албыт дьэ Киэсэ Баһылайап тахсан кэлээрэ гынар. Наһаа Мин бэйэм билэн оннук турукка дьабын хэптэ. Умайана уматыктанан аһайдьам уонна бу хүүрбэ төрдүскэ үчүгэй икки чаҕылхай түһүлгэни көрдөрөөрү Олох оҥостон аайдыбын. Инньэ гынан хайда эрэ туох баҕа. Өрө көтөҕүллүүлээх баайы күннэр дьыллар. Эппиэтинэстээх эбит Дьэ, тыыннаах доҕуһул музыка фаната буоларгынан билигин биһиги Саха сиригэр кэлин бу тыыннаах доҕуһуллаах кэнсиэрдэр төһө элбээн эрэллэр буолаанньы кэтээн көрөҕүн да? Кэтээн көрөбүн уонна утумнаан олох ылсанлар бу холобура дьарааһыннаах дорҕоон дойду ынырык элбэх ырыаһыты кытары бу ыһылларга үлэлэстилэр уонна оннун тыыннаах доҕоһунан көтөҕөн бу республикаҕа дөҕүн хайыыллар үлэ бөҕөтүн ыыталлар уонна инники эдэрдэртэн эмиэ наһаа биирдилэн инструменталистар бааллар диэммин мин ыныты бэлиэтим гитара өттүгэр оһуоба уолаттар Хайнылар. Баар булаллар уонна интилериҥ эмиэ хаха музыкатын таһымын көтөҕөллөр булла туспа халлааннар, туспа төбөлөр бу биһиги убайдарбыт холобура Доран Рекас, Артек студиялар холобура үлэлээн кэлбит бултар билигин салгыы хабан ылан атын таһымҥа өссө таһаарыах музыканнар баар буолан эрэллэр. Онтон олор баҕар ханан эрэ мустаннар биир эмэ үчүгэй чаҕылхай улахан бугулу дапса ааттаах бөлөхтөрүн оҥоруохтара тэрийэн таҥан оҥорон таһан бэйэлэрэ оннук үлэлиэхтэрэ баҕар баҕар суох но окунун баран инник таһымнаах биирдиилээн музыканнар баар буоллулар диибин уонна буллар кэнсиэртэргэ даҕаны холобура орто доҕос байылаах холобур мин курдук да дьоннорун холобура бу гитараны хэттэ курдук тутар була хин онньу хатыыбыт холобура биирдиилээн килэн 100% тыыннаах доҕолу түһүлгэннэн онньообоккоҕун да буллар 200 ырыаны иһин бир кыбытан биэрэн онтукайын налытар ээ көрөөччүнү көрөҥ көрөөччүҥ билин күүрэн аҕай тыаска ууска били оҥоһуллубут таҥналлыбыт тэҥнэниллибит фонограмманы микрофонунан охсулла олорор даҕар билигин холобура бүгүн эрэ онньугуна оннук холобура любой ырыаны да биир эмэ ырыаны бүгүн эрэ оннук хасын бэҕэһээҥҥи курдук онньообоккун ол иһин тыыннааҕыҥ тыыннаах дьон үйэ хас тохор бу маннык өрө көтөҕүллэн сыаналанан Аны бу ырыа толорооччу айар ырыаһытын туруга онно көстөн кэлэр буолла. Бу баянын да баян да доҕуһулунан ылыы турар. Уонна биирдэ эрэ уонна хатыламмат ол нүөмэри көрдөрөр ырыатын. Уонна ырыа иһигэр киирэн хааллаабыт. Чэрэ сөбүлэгин биһиги арааһа түмүктүүр ырыабытыгар киирэн эрэ баһылаах. Түмүктүүр ырыабыт ханнык этэй? Ким? Көтүтүөн, батта. Көтүтүөн. Бу ырыаны буллар эмиэ төрөөбүт дойду туһунан ырыа уонна буллар туспа туора омук бу атын дойдуларынан, атын сирдэрин сылдьан киһи төрөөбүт дойдутун ахтааһыныттан суруйан таһаарбыт хоһоонум. Мин хоһооннорум туох тутах хоҕустар орто баайыынан чэ диэхпин сөп. Кэлин ону кыһаллаатым уонна дьон хоһоонун көрө сатыыр буоллум. Ону буллар бу ырыаны хоһоонун тылын иҥэҥҥит истэн көрүҥ диибин. Дьоммор уонна бу тыыннаах доҕуһуолга баһаалыста. Уолаттарым арыалларым. Дьэ күндү сержант тыыннаах дорҕоон үлэтин түмүктээн эрэр. Дьон онно Лэгэнтэй бүгүн биһиэхэ устудьуйа ыалдьыттаата. Истиэх айын ырыатын. Уһуннук да тыал үрдэй Хотуттан санаабын аймаан Ардаҕан хара солбуллан Күһүн барахсан эргилиннэ Барбары уоскуйбут курдук Саһаран сири дойду утуйбут Мэлдьэһэр курдук кубулуммут Сайынын солбуйтун киэн туттубут Мин барыам онно сайыны эргитэ санаам далаһатын устун бата Былыты содоҕо оҥостон билэбин тус хоту дойдубар көтүтүм көтүтүм Оҕо сааспар Күһүн аҕалааҕын аймалҕаны Тугу эрэ ситэ билбэтэхпин Атаара хаалбыт доҕотторбун Соҕотох сойбот Киэһэлэрибин Сахам сириттэн тус хотуттан Тыал үрдэр эрэ мин үөрэбин Туора омук атын дьон быыһыгар Ситтэрбэ ыраахха сылдьаммын Мин барыам онно сайын эргитэ санаам далаһатын устун батар Былыты солоҕо оҥостон билэммин тус хоту дойдубар көтүтэ көтүтэ Оҕо сааспын Оҕо сааспын. Махтал.